tātou amata mai se furu I a se furu. Lima! Tātou tā la, he alofa o le atua mo I tātou. Wa tala mai langi le matango fia o le atua. Wa whai loa foi le vani manimo ngā luenga au na au. Se o tātou tatanu. Le atua mamanai ma le whawawau. Wa e wha malama ina le lalolangi lo walo Yesu Keriso. Ma ua o mai ai Samoa. Ia whātu mawina Samoa se tasi o ave. E wha susuruina lo malama I tangata o no nofo pea I le pō liuli. Wha manuia ma wha ia Samoa antoa. Malana whainga malo. Iona taitai. Wha pea tangata anu. Wha manuia le wha moe moe o le nei pō. Ia vea mōlia mo emo. Ma mōli whai lafi. O ngā luenga au a au. Ta wala mai iau tangata. E ta pisa ai mā lama o le wha manatunga. O le whanau mai o lo walo. I le aso kirisimasi. Ia langona ma whata aua e tangata uma. Le whanau mai o le ali. Ina ia maua e tangata uma le whaolatanga e whawamau. Ia I loa foi e tangata whantua o loula malo Yesu Keriso o le malama ia. Na e foi na mai e malama ina le pongi sao mafau ma le tuina nau o le angasala. O lama to lenga lea ia la atu no matu ali o Yesu Keriso lo walu. Ua soi fuia ma pule fantasi ma oe ma le anganga pa ia. O le atua e to tasi. Mo le whawawau lava. Amene. O leo ua ape foe tasi le sao Samoa e whatili. Foe mo le ae. Awa o malama I lungaru tata tau lilia. Ua ngā fofo I le alta manino. Ma ua suluia whanga malamba el fetuta iala. O le tua lama lea. O lo foi mua. I le tātou folonga. I le soua. O whafo papa o tātou soifuanga nei. O tātou au whanga potpoto ai le nei urua I whaalinga. O mōli fe o e moa I whelanu lanuai. E veo se mawhauwhaunga whamaite mea le lei. Ua matua tau maona mea. E le nei vai tau o le whamarumalu whaloloa. O le au pong sā o lo ufiti ai si o tātou atunu. E whatupu ai le loto popole le whememea. Le mautonu. Ma le lui nai o le tātou wola whatutua. E malama o fio fo I le nganga le lei. O le nei wha moe o lo moli. E nei fo I tau penga moli e mo lo tātou tilo atu iai.
wa le tonu unga le lei o le whaamala malamai nai o le tātou si o manga pōng sā. Tua atu o ia mea e fōlinga whātou wālava o lo mori mai ai winga lo loto le tātou soi fua pule sea. E whamanatu mai ai pea lava pea ai tātou uma lo tātou wala wina mai lava i le vavau e o le whavavau o tātou o tau si mea o le fōwhanga malona si o manga tātou te ola fia fiai tātou te le ola noa e pe o mea ola e le ai ni anganga e le ai fōi ni mafo fōwola ano le mau whamanatu lapta mai e le tusi ta iala o le ola e whavavau mo tātou umalava tangata e kerisiano pia tātou sa ili a leo wa tātou iloa sa so ona nunumi mapong sa le lalolangi ona whetalai leo le atua i malamalama ona malamalama i lea wa ia whai le la e sulu i le ao le masina ma whetua e sulu i le pō wa vai e fo e nisi o i la tau o vai e whetu whapitoa i le matau whetu o le vani monimo i la tau ia o le whalupe o le au mako i pei o na whalupe ai na o na pō o lala i vaenga es el kelope es atunu es fo ingana ai o matua fate ia i lato uma e no wala to vai el fetu e fo to e pito mawa e le susulu il vani monimo o lo lele mai anga i le lalolangi saula to meditasio ma mautino ai o le ingoa le fetu o le mesia o le atua o lo fatalise mai i le lalolangi o na lato fatalise atua i foi lea o lato i ka mela sao i koafa o wasa le ai ni valele fi malanga i ai i nao naso i le lato fia feilo ai i le mesia mo tato lo uma le tala i le nei au makoi ma lato foi me alofan tapena ma taitai ane ai e le fetu pupula nga i petele ema o le ai e whana wai le mesia fetelai lo tato li i le tusi i le apostolo Ioane tau puvalu fai pusfululua o au nei o le malama lamba o le lalolangi o le muli mai ia te au e le savali o ia e le pou liuli o upu whiriwhilia ua whaingo ai nei le nei whalinga e le nei e fiafi whapea ua o mai le malama lamba o le whalinga moli le nei o le a whaia pea i tausanga uma ma ua onga tasu foi le whamoe moe ma le tali tonunga mauma wai o le au kerusiano ana le se anoa le malama lamba le tala le lei ia Yesu Keriso se mea manu tātou te whano whatasi ngā ruanga leanga ale malo le pong sā au tātou iai ia so fia nei o Krisimasi o anga fo ia atunu uma kerusiano e whaamumu mori emo ma whai mea lo whai e pe o na whai ale au makoi e whaamanatu ai le whanau mai o le mesia o le tātou whaola o le malama lama o le tala le lei na sulu iai le lalolangi ma sa moa sa ufitia i le pong sa i winga whaate volo o te whawhitai ai whaurulunga o e kalesia o company o whalapopitonga tanga luenga
mai nga umalava o latou whatau o le nei whamoe moe. I le teuina whamatangofie o latou watu whalenga e mōli whelanu le nua ese ua matua wha au le iai le tātou tāulanga ma whawa ai. O ata mawholinga fo ia o winga fia o tātou whanau laiti. Leo lo tātou whatasi mai e le ne fiafi o lātou o au o tātou o matua. E a leo le whatua tua o tātou tangata. Tātou te vivia e ai, e pei foi o na vivia e ai, ma le ori angelu. Na whafua sei, na lantou li o ina le au leo mamoe. I le susuru tele o le malama, ma lantou pipese ai, i le lua afe, le lua sifuru tausanga taluai, i le pō na whana wai le masia, i upu nei, tātou te whaalongo ina pēr i pespesenga o Krismas. O le inga, i le atua i mea o pito a lunga, mane manuia i le larolangi tangata, wa lofangia e ia. Manuia tele le tātou walo atu i aso fia o Krismasi, male tausanga fau. Ua te talalo ia nei le tātou whaalinga moli emo. Soifua.